Yesu a matsun maroi mungga hta gaw, dinghkrai sha n rai, jawm gumhpawn let, myit hkrum mang-rum langai sha byin tai na hpe awng sharawng nga ai. Ngwipyaw ai jahpawt manap rai u ga, chyeju hpring ai ahkying aten hta e, Karai Kasang a chyoi pra ai chyum mungga hte e kalang bai anhte n-gun lagaw la sa lu na matu, Hkristu hta langai sha tai ga ngu ai ga baw hte e, anhte dai hpawt manap na chyoi pra ai chyum mungga hpe e, anhte myit mang sumru n-gun lagaw la ga. Hpilipi ni kaw shagun ai laika daw kaba 2, daw kaji 2 hpe hti na nngai. Nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara ai lam hpe shadik shatup nga mu. Myit hkrum ai lam gaw n-gun rai nga ai, dai zawn sha awng dang ai lam mung rai nga ai re. Marai langai sha galaw ai shaloi, n dang dep lu ai, n dang di lu ai lam ni law law rai na re. Rai timung, kumhpawn nna myit mang ai, kumhpawn nna n-gun dat ai, jawm galaw ai shaloi gaw awng dang nga ai. Dai majaw, anhte Wunpawng sha ni gaw marai masum pawng yang panglai pyi htawk tang ai, ngu nna tsun shagrau da ai lam hpe mung mu lu ai. Pawng kahkyin gumdin let e ntsan shapraw ai, kahkyin gumdin let e n-gun jawm shaw ai, ladat jawm shaw ai shaloi gaw, grai awng dang, grai galu kaba wa, ngut kre wa lawan nga ai hpe mung mu lu ai. Grai namnak nga ai arung arai hpe htawt sit ai shaloi rai timung, anhte marai langai sha htawt sit ai shaloi gaw, n dang n la byin ai zawn rai nga timung, kumhpawn nna hpai ai shaloi gaw, atsang sha hpai kau lu nga ai re. Ndai hpe yu yang, kumhpawn let galaw ai, kumhpawn let myit mang ai, kumhpawn let shawng de nawt ai lam gaw, anhte a matu awng dang ai lam rai nga ma li ai. Hkristu hta e rai ra ai lam hpe mung anhte myit dum ra nga ga ai re. Ndai Kasa laika daw kaba 5 hta e mu lu ai Anani hte Safira a lam kaw e yu ai shaloi, Anani hte Safira hpe e anhte yawng chye nga ga ai. Ndai kaw na, Chyum daw langai mi hpe sha hti na nngai. Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 3. Dai rai nna, Petru gaw, Anani e, Chyoi pra ai Wenyi hpe masu kau na hte, ga jahpu hta na kaumi ip da na gaw, hpa majaw Satan na myit jahpring ya lu a ta? Anani hte Safira gaw shan lahkawng lu ai lamu ga hpe shan lahkawng dut nna me e, alu sa bang na myit hkrum ai lam rai nga ai. Shan lahkawng hpe kadai e mung atet hpyi ai lam, shageng hpyi ai lam n nga ai rai timung, shan a myit kraw lawang kata kaw na hkawn hkrang ai hte shan lahkawng sa bang na ga sadi tawn da ai lam hpe mung mu lu ai. Rai timung, ja gumhpraw bai dut ai ja gumhpraw lu ai shaloi, shan kaumi ip da ai ngu lam hpe anhte yawng chye ga ai. Shan a ga dachyawk, shan lu ai, shan madu ai ga dachyawk hpe dut nna alu sa bang ai kaw e, shan myit hkrum let masu magaw ai lam hpe e shan galaw ai hku re. Dai shaloi shan lahkawng hkrat mat wa ai, sum mat wa ai, asak sum mat wa ai ngu lam hpe e mu lu ai. Shan lahkawng a myit hkrum ai lam, shan lahkawng a galaw ai lam gaw myit gaw hkrum ai rai timung, Yesu Hkristu a gumlau maga de myit hkrum ai hte e galaw ai lam hpe e mu lu ai. Rai yang, ndai hpe e yu ai shaloi, myit hkrum ai, kahkyin gumdin ai ngu lam hta mung, Hkristu hta rai na ahkyak nga ga ai. Anhte, dai ni, anhte a Hkristan dinghku ni hta e mung, kanu, kawa, kashu, kasha ni, asak hkrung hkawm sa lam hta e, myit hkrum ai, kahkyin gumdin ai hte Hkristu a awng sharawng ai lam hpe hkrang shapraw ai dinghku ni rai ra nga ga ai hku re. Rai yang e, Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 27 kaw e gaw, nat hpe mung shang shara hkum yen na lam hpe e, anhte hpe e tsun da ai lam mu lu nga ai hku re. Rai yang e, anhte a Hkristan dinghku ni hta e, Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe kungdawn ai dinghku ni rai ra nga ga ai. Karai Kasang a myit awng sharawng ai lam hpe e, anhte gara rai nga ai, gara hku byin shangun mayu ai lam rai nga ai ngu hpe myit dum na ahkyak nga ai. Titu kaw e shagun ai laika 2:7 kaw e, anhte hkum nan lailen ningli kaja madun dan na hpe e, anhte hpe hkang da ai lam hpe mung mu lu nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dinghku ni ngu nna nga pra let law htam na mayat maya na hpe e, ningpawt ninghpang kaw e hpan shalat ai kaw nna mu lu nga ai re. Dai dinghku ni gaw Karai Kasang a sumsing shingnip shingna hpe madun dan na hpe mung, anhte hpe lit jaw ap da ai lam rai nga ai re. Karai Kasang e shatsam da ai lit rai nga ai dai shara kaw anhte dinghku ni tsap let e, mu bungli hpe anhte gun hpai shachyen shaja ra nga ga ai. Dai ni Hkristan dinghku hta kanu kawa rai nga ga ai anhte ni gaw, kashu kasha dum nta masha ni hpe e, Karai Kasang gaw tsawra ai myit re ai ngu ai hpe shanhte chye na lu hkra, madun dan na matu lit lu ai ni mung rai nga ai. Karai Kasang gaw mara raw ya ai Karai Kasang re, Karai Kasang gaw n-gun jaw ya ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw shut shai ai hkying ten hta shading sharai ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw makawp maga ya ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw jaw ya ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw sharin achyin ai wa rai nga ai. Ndai zawn, ndai zawn re ai lam ni chyip magup hpe e, anhte Hkristan dinghku ni hta e, anhte gaw anhte a kashu kasha ni hpe e shaleng dan na, madun dan na ahkyak nga ga ai. Anhte a shamu shamawt ai manawt dingsawt gaw anhte a n-gup aga hta grau nna kachyen nga ai, nga na mung tsun da nga ai re. Dai ni anhte a Hkristan dinghku ni hta e, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte a dinghku masha ni hpe, anhte a lam woi ai, sharin achyin ai, woi awn shaman shakyang ai lam ni mahkra hte gaw, Hpilipi daw kaba 2, daw kaji 2 hta tsun ai zawn, myit hkrum mang rum langai sha byin tai ai hku na anhte sa nga ga ai kun? Dai ni na ahkying aten hta social media prat rai nna me e, ndai social media ni hpe anhte grai jai lang nna, masan sa ai lam, awng dang ai lam, chye la lu ai lam, jat la lu ai lam ni law law anhte hta e akyu rawng ai lam ni hpe e mu mada lu ai, nga nga ga ai. Rai timung, maga mi de ndai jai lang ai a majaw, bra ayai mat wa ai dinghku ni mung nga nga ga ai re. Mi sha tsun ai Ehpesu daw kaba 4, 27 kaw tsun ai, nat hpe mung shang shara hkum yen u, ngu ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Dai ni anhte Hkristan dinghku ni hta e, hkungran ga shaka ni hpe malap mali kau let e, nat hpe shang shara yen kau hkrup ai dinghku ni mung anhte a grup yin kaw nga nga ga ai hku rai nga ai. Yesu Hkristu awng sharawng ai gaw, myit hkrum mang rum kahkyin gumdin let Hkristu hta e mai kaja ai amu bungli hpe gaw gap nna, dinghku ni hpe e gaw de na hpe e awng sharawng ai rai nga ai. Kanu, kawa, kashu kasha ni yawng myit hkrum kahkyin gumdin let Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng na, shadan jahkung na, sakse hkam na lam ni hpe awng sharawng ai Karai Kasang rai nga ai hku re. Rai yang e, tsaw htum ai Karai Kasang gaw i anhte hpe tsawra ai wa rai nga ai, ngu ai hpe anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e anhte chye lu ai, ja chyum mungga hti nna chye lu ai, sawn sumru yu ai, shachyaw la ai, ndai zawn re lam ni law law nga na ga ai. Hte maren anhte a kashu kasha ni mung shanhte a hkam la lu ai, anhte kanu kawa ni e galaw ai, shamu shamawt ai manawt dingsawt shanhte hpe jaw ya ai tsawra myit a majaw, shanhte mung Karai Kasang gaw tsawra ai, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe makawp ai, anhte hpe shimlum lam jaw ai Karai Kasang rai nga ai, ngu ai lam hpe shanhte chye na lu hkra, anhte woi awn, shaman shakyang nga saga ai kun? Anhte a man ang ai lit ni hpe anhte kaja wa nan, dai Madu a matsun hte anhte gun hpai nga ga ai kun? Yesu a matsun maroi mungga hta gaw, dinghkrai sha n rai, jawm gumhpawn let, myit hkrum mang-rum langai sha byin tai na hpe awng sharawng nga ai. Dai ni Hkristan kun dinghku ni hta anhte myit hkrum let mahkawn shakawn nga ga ai kun, myit hkrum let jat chyum mungga hpe jawm hti nga ga ai kun, myit hkrum let hput di ai lam, myit hkrum ta gindun let, rau sha myit sawn sumru yu nna, dinghku hta byin nga ai kabu gara lam hpe jawm shakawn, dinghku hta byin nga ai shakut shaja ra nga lam ni hpe jawm bawng ban let shawng lam de anhte sit sa nga ga ai kun. Mungga hta gaw anhte hpe e langai sha kahkyin gumdin let, Karai Kasang a awng sharawng ai lam hpe shapraw na, shadan na hpe e matsun da nga ai. Yesu Hkristu hta myit hkrum ai, kahkyin gumdin ai hte e, anhte a Karai Kasang jaw da ai ahkying aten, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang rai nga ai Hkristan kun dinghku ni hpe e woi awn ai kaw e, Hkristu ngu ai hta e sap let e anhte galu kaba wa ai dinghku ni rai hkra mung anhte woi awn sa ra nga ga ai. Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 15 hta tsun da ai hte maren, Hkristu a baw hta e anhte kaba rawt wa ai dinghku ni byin tai hkra she anhte matut manoi shawng lam de e rawt tsap hkawm sa shading sharai let e mung, grau nna chyeju ningnan, grau nna atsam ningnan hpe mung anhte hkam la sa wa ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.